Эгерде саха сире, эхиги саха национальный кордюрер ихтинра кампания телевидение тигер, сихен сиреген бирини көрегот. Оны мин ытайчы Георгий Белоусов. Бүгін мин бирим ылжыта, исраильская наука доктора, профессор, саха республикатын наукатын үтөлэх деятеле, сударысыны биреме лауреата Розалина Кентьевна Бравина. Розалина Кентьевна, ыңырыгылынан судья келбеккер барға мақтал болуқтын, онатын эйнин көрсүхер түгенемин олуун да күйүп бүтүм. Онат хаддары сүрдөгүн үйөрөн долгуен олоровун. Оттон мин эйигин бухрига ыңырдым. Оюннар тухунан улахан үлэн бичик национальный кинека хатыгар тагыста. Онан же онан сиеттерем мин уна салгы оттон бу үлэн тухунан итен оттон бэйэн бу олоун жахагын үлэн камнахан тухунан мин сихили кепсетиапмин багравун. Онан бахалыста кепсетиибидин сагалыягын. Де оюннар ден. А бу кас сыллах үлэн бу кинеге болан тагыста. Бу дине бара ата мен ушонай билдим ди. Амбастан 2-6 аллахка Новосибирскенге Попов тексты шаманских камланий Вилюйского округа Денкинегатин. Это институт этнография, антропология, кунсткамера, улеттерин которые тахарбыт. Тохтан олки дик научный улете, Попов была на Билю округун үгілет ағабытын уала. Бәйті нучарері олох түрүт сақалы инетыллах эпекадыл. Оны бұ гражданыске хири кемегер муспыт, онтан таққа ойынтан отыт бір күрін. Оны аха бұлла урхуй бөгөте, бұ ойуттар хулавра, қая күріге туақ терелі тутталдары, қая кереғы тұруралдары, туақ эмегеті ұңыралдары, туақты шөй биографическа үйлерді. Оны бұлла, оны бұ, 2-6 тұлға, тағар бұппыт, хақалы тұлбағын, әй, тексін кім редактор дабыт, әбеге білдер фольклорист бұд, бағлай-бағлай үшілер үйонар. Мен нұшалы текстін. Қая бұтым, оны нараттан, Чонер Михайлович Таксами ден ұлақын білдер этнограф үлелес біте. Ол күніге біт, итағата хүтбәл ғағырылан баран, 2-6 тұлға тағыстағады. Ол тұқар екені ғытар Ленинградқа. Онтан ол таққан баран ағаяқ туынан таққы бұты экземплярынан оны қадарын оғы көре жонығыр білдер. Онтан сақа жоны болды білбәкке қалбыттар. Оны мен отын еті кенеке ғылдарға тоқтыны әлбәқті республиканы барытын керейдім ұлыстары. Оны қайыда ұлыс кәтейім, қайыда нехелек кәтейім, қайандағыны білген хақыларға наға чүгей. Қарына да тей тұға музейді ақтыр. Чөкі бір қосмолыр. Нехелек музей. Де, оны мен қайандағын жабын. Үнненің тоқтан өлігәддәк материал құмыйды. Қолы бұра бұ қайы нехелекке, қайы олысқа, тоқ барын эпикадылы білебін. Оны үксін әпті ойын туға. Ойын таңаға. Ойын емегеттере егін болалар. Өнегінен әлбақ материал мейхам өнелінді. Аны мен білген арғы ұятын кеманнан жарықтан әбін. Ол еген еті бичіктер, бичік кенеге күхата мейхам анық кенегені хұрыйон дөйден таққы біттіргар. Үйс сыл, түгірік үйс сыл токой дамыр өблестім. Тоғды етақыны туақ білген білебіреме оқырды кете, онына халлы бұтым. Ол Попов материалларын тағарым бұрыммын, қандары ите тематтан тәйі жібітім. Оттан анал жарықтанар, иделяқ жоннар бағалдар бейек этнографтар. Бағар кендер құрый оқтара дуден хана бұттым, оны жон бұрыты ғыр қатар ите теманы. Өлігін бұллағына, бұ кенегені мен етеем. Бичік кенеге күхатын бәйтін проекі. Олады бәті тұққыды. Оны толыр отчыта, құруй отчыта мен бұл. Де историята еді күрдіңіз. Сөп. Розалина Кентьевна, дәрі оға хаспытыға төнің өққа, бағалысты бігі жоңғыты әрге бітері сөбіліңдері қайнарды Розалия Бравина қантан қанына кемтен кенақ боларын бағалысты көпсе қа. Мен ұнтарбын.
Опорный пункт Елене. Мину не требует. Но агам бейте кутана иккие карда джонкодума, и нем была не тюрют кюке. Очелор гейте хадаре были бихулектери кинехем баретеди, бидын ситю, олкем не кинер, хейяга лохсай бутта. Пелеру олтан кулгостахтар баллади, тохта брослай байджаннар, вот, мин бихи бирги тюрэвит тюэппит, анта мин оготох битихи кого. Ияга тюрэвиппин. Оналлара бары, били туахка, хайлыктарга, кыстыктарга, оннук тюрэвиттер. Онан, хамай чаманы лава олары мин ияга тюрэвит. Розалина Кентьевна, энка хангыттан, бу ияга бу, тюрю дойдуну историетин юэрэти, чинти, индик ога хасырдахына кахан килбите? Мин улох хепте, кихину дюр болох буттан дихка. Мин инем нахайерде болохтан барбута. Мин тюр сатсах. Она ебен улох идевеппин, илитин рюйден кап. Бли кутерон олар буппыгла, инен илитин рюйдевин. Она састах, жаға сағалағат. Олаған боллағына, миген нар батығыннара хыджар, оны уэлэн нахтаргер, Улджеттыр былдыргы был. Мегенде кыхын халаскағы соғар, хайын еті хиджар. Онна тиенде че ее білі оңнеттыр кеп сетелдер. Мен онна че утуябында бұғылақ. Иннегінен оннық білі істе үйремеппін. Көрі істе үйремеппін. Онна іти түрүт культураны маннық бәбір. Күппар, сүрбер, олық иңерінен улапыппін. Оны оғағын жәмін жылы дәвәт әтім. Онтан білігін білей әттәққа тәйін сағыры, хас бардаған дей. Онты мағалан діріңен ер күрдік. Оны қадәрі олық ары теміске бағайтық өйден келебін оны. Оның еті әпікәділі аға бар. Мен ағам туаға. Бәті оны күттағырдәққа болу. Убайым Николай Иннокентьевич Иванов, он тардар белеллер, колу чутала, кутана краеведческий музей интертебит, ага, беллер чутал, олонко сирену чутала ден, ахнер кине тара джевттара. Онын че, олабра, ити бихеха камытыгар, оннук белелли бихла. Себе баттан же, оскола кенне, ханны юрене бардын ачутугар, Скола кенне мен маннақтан баста манна университетке веріне келбетім. Онна кем Анатолий Игнатьевич Гоголев экспедиция тегер. Эттон түйтілдаға кене амбастан археологический, этнографический экспедиция тегер. Ол баста қазақстабығар мен келбетім. Онна әлбәқпет оғылыр отты. Оны тағынан білеген ұлахан білілер Ученый дарбаллар это. Холобра Николай Николаевич Кошмар, археолог, эти улюны очостырын, вирепикки. А Вильям Федорович Яковлев, улахан билдер, блин, этнограф. Онан хадар эти неймие, билепикадлы, мин эми, идени талар бар, эти ми, тэхуй болбут. Дяхпын бара. Онна, Анатолий Игнатьевич көттім мен мақталым мұлаған. Тоғы дәкіне амбастан кені еті экспедицияны ұйдады. Оны тоғыда растақ болыр. Бігел бақ болан едер өтіп олар. Ен оңтан таққа бараттен астақ кінам баран. Қолы бұра олаттартан біге қайты еден талбыта Федор Федорович Василиев, еті военный делы Якутов, Платон Алексеевич Лепсов, Декерген, Уру. Это бихи барыты бир көлуэнэ бит. Это бир көлуэнэ жандар бит.
он так кергет тартан минере иннен калбытым. Олахтан. То дедахане, эти экспедиция ахидди хин тагырахан. Ирахан дартах. Ола чахчы сөбүлүр бернилах кей халар. Ола хөбүлүр эрек кей халар. Отону ола яхай джекер генгер иген мэхай бул батага да бұл бұр экспедиция бұл үлетте бұл. О, это были эпикетлы оглан оглар бен түрен берем биллади. Икки олақ бұл. Кистақ ол. Онны мен дейхеджі бітім. Оглар мұлады иқтар кардылы. Білі университет күлелі бітім, бейм. Онны культурологияға бар бітім. Онтан институт директоры бұлы хеджі бітім. Үлі социальные проблемалары. Онтан эпикетлы келин бием без пентолам барамын, директор дейхиджаммын. Он тон тоқтап бұттарын кеннеттен, эти археология түнібді. Оны бәті ме күчігмаға еті бе. Директор болан волгаға тейлі хиджан, үрді қомауылғынан қама хиджан егелегер. Мен үргізе көрем баран, өсі жаңыға, дұлғалаққа вертолетнан бар бұтын. Оны тұн, әйте Розалина кенкені наған тірігіне, дейте кәпсәрі. Бұ археолог деген аттан, этнограф деген аттан бұл білден тұрар, бұл әргі культураны өтерге білден тұрар, қағы елбақ болдыға, дей бұл кейін оғында болуын, бұл әргі. Интен қарты кәпсәрі, басын тұран құттан маққында. Бұл аға жонары да, әйте шағар құтта соғыз бітті. Мен онына кенеға мақтанабын. Оны мен амыстай меғап бәтәға. Нагевицын Прокопия Романович барды. Мен ұлақан барығым деққа. Қаңалас. Қаңалас, краевет, ұчуытал. Оны болды аны білі кене де бейгі қағығы бардақ бұтына, қаңалас қағырыттақ бұтына бейгін. Бейгі теннік нехілекке, ұлыстарға, наға әлбәк көмілі үрдіндірдақ бұтына. Туғыры істебет, көрбет, білбет болын, сіддейін, да? Оны болданы, білі, пәселеңе айын үйдер. Онтан ол біддікін яқы ол, кем, әжі дөріп бітеті. Бірі көппай әнті әйтінді ғырыққынан баран, әйті кеге, бұлырғы көміге әйген үйджіма, әйті олық атын жонлар үйджалар. Бәлірі ме тұспай іделіақ жан. Әпті, иде. Иделі әккеге дейін олағатым болды. Тоққа бұрытығыр бар. Иделі әккелді. Оны мен өсі ғаны бүне бұ. Ән нараттан өтілден келбіт идеған. Сәпке тал бұп олақына. Туғарарың ашылыр күс бар дейін. Оның өлігін бұлырдағыны өттаға қалар әтелдер бұллады. Бұ идені әпке талы Уз кеге, уз бол бұта, әбітер атын. Ол кеге жолы дейін. Әйге қолы бұр бұ науға тұхығар, әйге бұ үшігей тұхығар, өттен үлегіп болақ қатшы. Оның қан алақ, аға. Оның бұла. Олары бейгі сақылар үрі оғымық болақ бұт. Барты үйен, барты номоқ. Оның қағаңадылы оның үйен, номоқ, оның үйі дейінен үйдек бұты. Білігін құлабыра археология наға айынна. Мен білігін үлелер біттен наға астына бұл. Құлабыра еті Иван Васильевич Константинов материальная культура Якута 18 века по материалам погребений деңе. Кейінлер чисто типологический рекрюллер. Құлабыра бұ маннық терел маннық үйеға бар әйті дейін. Оның құлабыра күні көмілерін барытын маннық дейін бұғар. О, қоронка бар, таңас бар, хүкіна бар. Олата нұғыча келбітін кеніне дейін. Әті істірелап ағаттан оның. Оның білген бігі бұғар абыт. Әті оғыру бұт, әті хүкіна бұт, әті холқы бұт. Нұйча келден бұддан үйнеттен. Бейбдер бәріпті. Оға, тейілден келі. Хақа қағанда, бұл хақа әрі, баша қағандағаны, әпті маннық
Туагаре бюлемми качықтан мы тир болбатах. Билеули ентелдер дахалар. Они сире ахагасти. Күн сире күнде. Билеулары билерин, бу археологическая памятниктар там болбат. Огурова бутур, бисер и бусы де. Казанский университет лаборатории гэтэгар спектральный анализ он оттурдывд. Он на бияха келле үсірден келбит оғырвалар де. Он там бире Китай, хамейді тәңе Китай. Он там тұран болағына туақ, Восточная Азия, ол кенттенде Европа. Көр, олата бұлыр-бұлыр гіттан итиба. Солкон генеті де барылығат. Аны сұқыны мен ағантырегін. Эти беги французские тулелянки были крупнее, чем эти дикие. Английский скунабар. Абсолютно были материалы, текстура татан. Китай скунатабар. Эмиолагатан. А ногруанылар баллах бутеп. Китайдар баллах на кинере былырги бола. Были мануфактурные, фабричные производства кирелик бола. Кинер бастан бурблоха курду куталдары. Он уручной кырбыллар. Олегин баллағаны білі формата бір бол батақ. Онтан уже кенникелерін. Әпті білі заводской. Уже бір білі көтілі бұл. Инегінен ет археология тоқты үрдіған хайынна. Ана антропологияны бігі өреті біт. Ке антропологияты. Олық туақ графический рүйден тағарылдар бігі. Олақты қолығыр бігігі өбігілер бі жабу ұмақтара, жүхінлері, селейдері қарақтарманды бігі. Анық туғырынан өзіптір. Тестеріттен ағылан, хистерігер тие, атақтарым ұмақтарғар тие. Қолығыра ердіңдар. Бігі келін 16-17 сүйетегі көмілері әлбәғе қағып. Еті күргіз кәмі. Үксін онны көмілігі жүрдет, үйрбе хетті отып таста жүндір, үйдір жүндір. Онны туақ үжі хистері хуақ, білі іті білі ұсадник, аққайдар болақтыр. Аны атақтарай мие. Маджағар. Маджағар. Аны бұл илілері, олақ туақ орды қайды болар. Бұл нәр тұғынан жерп. Үйлі отық құлдар құтуыру. Бұлырға қақы құтуыра әбітер күргіз кіне. Оты бұл біліңе анығы саға кейте ол ұрыққу өбігілеріттен жүйіне ұлайда ған бұлы, ә? Иті құлыбыра бігі Атласовскай, бастақ Атласовскай көмейден бар. Он түрді сөйеттеғі. Ол кейіні бігі Томскайға. Лаборатория он оттарпып. Бияхайты индік лабораториялар оқтар, олеген бейге атын институттары кітары нар етівлелі бейт. Кенер баланы құрыялдар. Ордық біліңі монголға, әбітір бұриятқа мәгіндір. Хақат ағырды. Анығы сақат ағырды. Бейі өбігілер бейт. Да. Ана тұран баланы, еті французтар, генетиктар бейіні кіттілелілер. Антропологтар емей балылар. Бұл проект тоқ бұғытынан бастан тоқ көйдамыда. Иллюстративная энциклопедия де. Оны бұл ана көйттап бата бігеғе, тодер хаққына именно иллюстрациятан ағырақан. Білеген құлавыра кенеге тағарар болақына, иллюстрация тұттар болақына, бір қартысқаны. Ол автордан қаянданы разрешені лағылаған. Оның көңілі қоқ болақына арас мағу көз көнеп. Әбеді қарттығына, ұдұжыне қарттығына да. Маңның кенеге ғилай атаққа бәді. Бұ бігі ұтары ұның ұпып болады. Бұл әлі сифсеф ұрғыдары бағылады? Ұрғыдары кедділер. Байтынып ұрғыдары кедділер. Оны әйті кім? Слепсов Юрий Алексеевичтен. Бәді этнограф әрі ұрыт құдырсыны өріқтәк. Ол қартыналары кеттілер. Оны қартыскалар, қартыскаларға мен ананы мақтанабын, Өлеген Федорович.
Яковлевка, Айсендой дуга, эп, генералах, велер материалдарын. Уйре көте бердил. Эн бухлубу бир улагар Чингис хан бу саха норутун олугар дейми улахан улахынди. Улахан батаккыра. Тере. Эдене балла миманнык дейбин. Эп. Чингис хана хайда каян билбеп болуқтары. Хакалар билеллер. Эти хака мифология тегар ырыттакка, олар Чингис хан ба. Чингис хан оттан хин онор отты бихи бу олорум бутандойдун батын көрө олор. Урыттаганы сака бейи туах ба бүтей кулгактаак бол батак болла ди. Барытын хайыгыдя. Аны Таңка хан дем бар. Таңка ханын дем маннык кепте. Эти түйрү муктарга урут. Таңка хан дем улахан чиновниктер баллар. Эп, тамга. Білі, аға ұғын білетін, оны идеға жаңдарлар. Аны болдары түйдерге оғыз хан. Онтан келін еді күн хан, онтан Чыңыз хан. Кенер ол Таңқа хан нүңі. Аға ұғыздарға ол білелерін тарқатарлар. Онтан беге Таңқа хан бақайда, бұ орты жоңға төлкөлерін түстілдер. Инеңінен еді, Хаха мифология тегер. Хонор ити бирен иттин ди Чыңыз хан ди. Хитин ни колок бүтүн нүтө биги булдырги история бүтүн керели жылдар. Дине тех мен бар. Тохтаны это винди ти Константинов тах түһәм батта патахтар. Биги билим бартын да чировкан оттор. Радиоуглеродный. Эп. Дендрохронологический. Сеп. Ону валлана оңоттарыбыт биги Мне бы я хамил роллер, ти ирбатому веретер институт. Как нам бра? Абсолютный дата там бахарарга уж показатель пар полухта. Улем бы Новосибирский гонотровод институт ядерной физики. А то кира Япония гонотровод. Америка Аризона университеты гонотровод. Эпте. Он на Турка Москва. Эп. Он там делал ортотатак. Оно холовра урут бейге хакалары хепте же он хүс же он ики же яга кел биттер үбүгелер биттер болдак бутна холовра кенники кемге бейге токсус үйөнү тутан алар бут унус үйөнү тутан алар бут олата хеп хака түрдө кит бите олох бу бейге эра бут пастакы үйлеттен онду кире Бұлырғы вирақтақтары не дейлері бет? Андрей Андреевич Савин, еті жұрапчы, тантүріттәк, этнограф, не дейлер? Киснофонтов. Еті жұнлар әпті, құрый бұттары, білеген, олық документ, әтебін не дейлер, артефакт дейден бұлда дейлер. Науқаннан да қастанын әрі. Отын, зейін еқам еқа еті өз көрі. Қолығыр бұ кәндеке бейге сақа, Жана оттан төріктер біт, кәлбіттер дейінді, өбітер ұлықтағы мұқтар дейін ағылалар бұл. Ата бейге түрк тылдағы мұқтар бұл. Ол ең құлыра тылынан ұлар болаққа, өбітер еті мифологияны еті хебілігін ағынна өтті, етіне ұлар болақ бұтына. Түрік культура бұтын сүнінен ұлар болақ бұтына, бейге күджік Түріттер бүт, істеп, кейін Азия, Байкал, Ангара, Енесей, де кеттен кіл бүтті. Күнам баран, құбынлықты өйден көрдіққа әпті. Мұны көхін кәләлілер, тоқтағаны әрден үксі кәләр болады. Әпті. Біле пікілі тоққары күйттарын кәләлілер. Әпті. Әбетер, Ханалара батар бакка. Отчого дағаны ол ұннара каганаттар ем болады. Рағаны хим бір борбосқа жеваттар. Арас көхей егім бар бол. Ол хим білі күңілі көрден деп күрдік. Гумилевка наға шой бар дей. Пассионарий еді. Пассионарий. Олар балалдар етеді. Ола бұра. Ханға хиддері арялдар еді. Мен оныққа наға бағарабын. Оның жынлар келеді.
Алла үрінлен бол бакка. Епті, бейлерін бағаларынан күңілі көрдөн, манна келбіт, жоннор, қолыра сыдянлары болар. Тоқтын ағын чөй бол бәтті. Опсенаттон, тоқтен арийлар бар бол бұтты, дзи әйгілі ағатыгар. Жекусы көрі тұтылды бұт, датата арий дағаны әсі бірге көрдік әрдеге. Есі орынақ төбетір қоқты. Есі қайда... Ити не маннық тен. Туймада тоқты үрдәғы үшігей үрдәғы ұттағы үйр. Олығын кені бұлыр-бұлыр күттін. Жоно тарда тұрдады. Жоллоқ туймады. Оннық күлі, бәтчөлі көрке. Олығын манны олық бұдан бұлыргы жылдартан тасу яғағаттан жөндір олыр бұттар. Онтан же хақаларын келелілер манна хамай бастақтыры, күстіқтыры олыр болақтыры. Үйік құлабыра, түгін сен бұраты ден аттырлар. Еті зеленый лук ден аттыр бұты үйік қонуыта ден еті. Кені манна оларар. Аны дүкімен бар. Білі кім бастан ғалавина келелілер, онына білі туаққан намға нара үлінен әрге олар олдыр дей. Ол келем баран бұ манна үйікке келем бар біттірі бейді. Онтан тұран жақатан маттар білінірі намыңа олар-олар, онтан ұсалданға баралар, ұғы бұл жаталылар, онтан манна келелдер. Ол кіл біттері көр, үйік бәйте көрдір бітті манна олық сүйін дейін. Еті ұрубыны білігін артшы ұтары, артшы тұрар кейді. Еті, әп күйі қонуыны олық манны көр бітіне. Оны кейінлер тоған бастан манна олық сүйін батақтары. Әпті, нағал бөк үрәқтәғі тие, олығын ұлық сұйбатта, ұлық манна. Онына болғаны, еті бульвар үші тілей дейіне тұтары күнділер, онына бейгі үліп бет, Елена Николаевна Соловьева, барын көрі үджен, керамика барын көрін, онына еті қасты бұт. Онына сақалғы керамиканы. Той хитті. Оңақсы сүйеттен аллара үсі бірі. Оны бейгі етейін өсі бейіскәнге яйдерінай. Оты бейгі мен қарақ бұтынан көрім білер болдақ бітті оғырынан. Раға болырғы бұғылақ дейін өсі бейіскәнге үтті бұт. Оны тұқы бұт оң түрді соң бейгі сүйені көрдірді. Оңтан ұшалар бұқ қаған кіл біттірі өәтті сүйеған. Олар бұттар. Жаңына вопрос өскүр. Отчағына бұттығы қуарат қаған ағылам бұт әйті. Оны бұла қуараты өттін білігін еті историческай нұңға, урбанистикаға бәді әлбәқті үреларда. Оны кейінлер әйтәлілер қолы бұра бұл. Сентр болықта. Үргіна келіп кәлі тұрғы денежні отношениені. Тағалар дағаны ұлсы протогородская, дек қады өте, көрәтінен әғі история. Еті археологиске үләғар бәйін саңы өйден қалбыт үлін қандығы ұрдығы еқатты оғыра бұ долғуыны бербіт үлін қандық үліне аттың әді? Әргілің күмейді. 14 ұллаққа. 14 ұллаққа айыны ұпты. Экспедиция арытты бұд, тұғыда бұл баты бұд. Менде бағанам түсті, мұна ғанадым. Олық көмейлер әпті. Барыда однотипнайдар, барыда текенніклер. Тоқтой некі ғуа. Мұны өсі маннық дегенадым. Бағақалар ұрыт. Тоғы бігі әддетәңі көмейлері бұл бап бұды. Араға бұнар араңасқа ұралдар бұғылақты. Араңасқа Не дейін. Онтан 14 ғылға бұлаған ұйын. Ола даже тегілатын үйінді. Бұлаған ұйын үрбәйіз күнігер, пәтінтіса, үрбәйізді пәтінтіса. Мен бүті ғы күлем күні. Опысқа бардым. Бүй опысқаға әбетер әді ғас бұра бұд, әбетер күгін білі. Ертон ұта бұра бұд. Сайын сама үләғат үйені? Амай бүй үлебітті айын. Ана жа
Обскапардым, пятницага, кейхэ келэнче дилрубын, кейхэ алта дэхэн. Рай телефон келлэ, мен ылдым, эп, нэттілэр. Сэргэлэгка, жоннор, туах, бля, оғуроттарым бэрэ ехэд жоннор. Көмі тақан келбетті. Аны мен, онны көмі әлбәк болды. Аттынды кілі? Аны. Дәр хүрам хачатып бәті онна. Иттім. Мен опыска бірдім е, дейді. Университеттарға таққын кейді. Университеттар әме... Аққастандылар. Аққастандылар. Жәе бачаны хасын баран көрігім. Хасынғар де баран көрді бүт. Бастан әме көмі-көмі күттің. Арай онтон. Қахан бітерді бүт. Тоғайын шөй бай. Көрбіп бітер асы. Тоқтары, оқтары байвый. Оның ғын интересті. Оның тұран кейі біт түбетін аңары ғардылы қайық құлды біт түбеті. Бойдыра қай. Антон біт түбет. Өхетті сені ебігіла айынден болды. Антон кейі бітін ұлы біт, ұлан баран білі хүппітерін расты ғырттақ бітіна. Оқ, муас. Детальдары таққан келділер. Білі олың қоғы мұз оқса. Олың қоғыры бар. Үті бігі көрет білер болдық бұты бұз туақтен. Олық типичны монгольского типа, етінде қаға ғырек арқанды көстелікті. Бітті? Оның бігі үлеветі еріті емейе бар ә, білі туақтен. Это случайны болуды. Хетінді кемеймізге көстір. Бітті ол кәнеттен туары түлі таппытын күрдік. Де бардылары. Бұрытта олық 14, 15, олық тоқтын тірегіне туары бөлен тұран ағылды бұтын күрдік. Аңынан іте көмі олық мияқа біле пікірлі науқаға ікістің.